air terjun. Jauh guys, di ujung sana. Liku-liku. Di sini kita telah memasuki pintu rimba. Nah, liku-likunya di sini ternyata banyak pacat, kawan-kawan. Tadi ada beberapa itu masih dalam pencarian pacat. Ke lokasi air terjun. Ikuti kita terus yuk. Dengan saya Sukses Ramatila. Sekarang kita udah sampai di Kawah Bukit Hitam. Ini lebih tepatnya di Kabupaten Kepahiang, Provinsi Bengkulu, Sumatera, Indonesia. Yuk langsung aja kita lihat gimana sih keadaannya Kawah Bukit Hitam. Dia ada di sana.
akhirnya kita sudah sampai di air terjun Bukit Hitam. Ini adalah air terjun yang terdapat di Kabupaten Kepahiang, Provinsi Bengkulu, Sumatera, Indonesia. Ini bisa dilihat. Ini adalah air terjunnya. Kita saksikan suasana yang indah ini. Di akhir perjalanan, subscribe dan subscribe. Oh ya, share juga kepada teman. Silakan komen.